Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду махкахошка, цӀахь болчаьрга а, хӀокху аренца болчаьрга а. 6 август, 1996-чу шарахь и хилла болу хиламаш нохчийн къомо дукхе а дукха чӀогӀа хазахетарца тӀе а лецира. Оцу хиламаша нохчашна а дуккха а тӀейогӀучу заманахь хин долчунна а, лелан долчунна а, вай къам маьрша даларца а, вешан-вешан пачхьалкх кхолла Дала вайна белла болу аьтто тӀехь вай къахьоьгург хилар, цу тӀехь дуккха а ойланаш дийбара. Оцу тӀе кхача гӀерташ вай нохчийн къомо масийтта бӀешарахь къа а хьегийра. Амма и вай толаман де а, хӀетахь Дала вайна белла болу толам а, вай нохчийн къомо шайн кхолламехь, нохчийн къоман исторехь уггар дезачарах деза, сийлахь де аьлла билгалдаьккхинехь а, но цуьнан тӀаьхье дукхе а дукха чӀогӀа къиза а, чаммаза а еара кхойна. Цуьнан шен бахьанаш дара. Оцу нохчийн къоман пачхьалкхан урхаллехь лаьттана болчу нахах доьзна дерш хир дара уьш, но царах доьзна доцуш а вай мостагӀчух доьзна дерш уьш дукха дара. Суна тахана и къам маршоне кхачо гӀерташ, дуьххьара вай вешан маьрша пачхьалкх дӀа а кхайкхина, Жовхар Дудаев президент хаьржина, хьалхара президент хаьржина, вай дӀадуьйладелчахьана дуьйна дӀа, хӀокху маршонна новкъахь лаьттина болчу нахе, хӀокху маршонна новкъахь лаьттина долчу нохчийн къоме ала лууш дерг цхьа хӀума ду. Вай хилларг, лелларг а тахана хӀара вайна мел чам боцуш хетахь а, вайна дагалецамашкахь дуккха а ирча сурт диснехь а, вай дуккха а дараш хиллехь а, хӀума эрна ца хилла шуна. Сан тахана тоьшалла дан йиш ю шуна, оцу дӀакхелхинчара а, вайх дӀакъаьстина болчара а, вежарех а, церан цӀарах а, уггар чӀогӀаниг, уггар вайна тахана мехала долуш дерг хӀетахь хилларг а, и къам маьрша далар яра шуна. Делахь а, оцу тӀехь аьтту ца белара, цу тӀехь вай ницкъ а ца кхечара, хӀунда аьлча вай мостагӀа луьра а хиллера, боьха а хиллера. Цхьа а тайпана доза доцуш, муьлхха а боьхаллехь а, муьлхха а харцонна тӀехь а шайн политика дӀа а яхьара, царна вай къоман юкъехь а, вай къам, вай мохк, вай сатийсамаш, уьш бохка а боьхкина, шайна тӀехь база нах карийра царна. Амма суна ала лууш дерг тахана, оцу дӀакхелхина болчу вай вежарийн цӀарах, куьйгалхойн цӀарах а, могӀарера лаьттина болу тӀемалойн цӀарах а, хӀокху маршоне са а туьйсуш, вай къам паргӀатдаккха а лууш, дӀакхелхинчарна, тӀаьхьа бисинчаьрга суна ала лууш дерг а, ас массеран а цӀарах а суна вай нохчийн къам къинтӀера даккха лаьа. Вай ницкъ ца кхаьччунна, дан ницкъ а ца кхочуш, вай къам паргӀатдаларе са а туьйсуш, амма и паргӀатдаккха ницкъ ца кхечара. Цунах тахана вайна хаа дезаш дерг цхьа хӀума ду. Амма ойла, нийят а оцу вай дӀабевлла болчу вежарий, вай дӀакъаьстинчу вежарий и цӀена дара шуна. И нах а, и къонахий а, цхьа замано хаьржина къонахий бара шуна уьш. Амма царна дуьхьал лаьтташ болу харцо, царна дуьхьал лаьттина болу ницкъ, и дукха луьра ницкъ бара, и дукха боьха ницкъ а бара. Цаьрга, царна тӀехь толам ца баккхабелира. Амма вай хьегна долу къа, вай лайниг, вай лелийниг а и эрна дайна дац шуна. Тахана вай оцу новкъара юхадевлла а дац, иншааллахӀ, Дала мукъалахь дойр дац. Вай тешна ду, тахана хӀокху дуьнен тӀехь кхоллаеллачу хьолехь, кху дуьнен тӀехь лаьтташ долчу хьоло вайна кхин цкъа а цхьа неӀарш хьайиллина, и вешан мохк паргӀатбаккха, вай къам паргӀатдалийта, вай хилла а, лелла а болу къонахий, турпалхой, церан сий а деш, хама а беш, пуцар а деш, вешан кханенга боьдуш болу некъ вайга билгалбаккха и аьтту хиг хиларх. Тахана дуккха а наха цхьацца хӀуманаш тӀехь кхерамаш туьйсу, юха а хьенех, цуьнан гондахьа болу накъостий вай чу тӀом бан гӀерташ бу, вай чохь а цӀий Ӏано гӀерташ бу, вай дахар, вай кхоллам хӀаллакбан гӀерташ ду бохуш. И бакъ дац шуна. Цхьана а тепана, цхьана а агӀор, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай чохь тӀом бер болу, нохчийн къоман зулам хин долу хӀума, и вай коьртаца а, дагца а дац шуна, и вай нийятехь а дац шуна, и хир дац шуна. Тахана оцу цӀахь долу къам, оцу цӀахь болу нах, тахана аша хьабеана болу некъ, хӀара тӀом луьра агӀор, хӀара дӀабирзинчул тӀаьхьа, оцу тӀамехь, къийсамехь, и тахана нохчийн мохк оьрсашца къийса а къуьйсуш, вай мостагӀашца къийса а къуьйсуш, и церан кара а ца луш, Ӏийнарг нохчийн къам ду. ТӀаккха оцу нохчийн къоман толаман де иза кхин тӀедада дезаш ду, и тӀе а догӀур ду. Вай тахана лелаш долчу бахьанехь Дала цхьа аьтту бийр бу нохчийн къоман шен хьакъ долу Ӏедал харжа а, оцу чохь Ӏедал дӀахӀотта а, оцу чохь кханенна тӀекхуьуш йолу тӀаьхье ийманца а, исламца а маьрша а и кхио. Тахана вайна тӀехь лаьтташ долу хьал, вайгахь, вай нохчийн махкахь хӀоьттина долу хьал, даймехках гаймахка бина, сийлахь лаьттина болу сийлахь турпалхой, уьш сийсаз а бина, дӀахӀоьттина хьал ду. Амма иза чекхдер дац, чекхдала йиш яц, и Дала чекхдолуьйтур дац. ТӀаккха иза сан къамел хӀокху пачхьалкхан маршонан новкъахь къахьегначаьрга бу. ТӀаккха сан кхин цхьа хӀума ала ду суна билгалдаккха лууш дерг хӀокху пачхьалкхана дуьхьал хиллачу нахе. ХӀокху пачхьалкхана, нохчийн къоман маршонна дуьхьал хиллачаьрга. Шуна хӀуъу хетахь, шуна хӀуъу моттахь, тахана хӀокху дуьнен тӀехь кхолладелла долу хьал, къаьмнаш паргӀат долуш, Россия пачхьалкх йоха а йохуш, хӀара иштта бен хӀара дӀадоьрзур долуш дац шуна. Цундела шуна лаахь а, ца лаахь а, вай пачхьалкх маьрша яла езаш ю шуна, и пачхьалкх маьрша хила езаш ю шуна. Цундела оцунна дуьхьалонаш а ца еш, и маьрша яккхарний, и маьрша яларний дуьхьало а ца еш, цуьнан накъостий а хилий, цуьнан дакъа а хилий дӀахӀитта. ХӀокху нохчийн махкана, нохчийн къомана зулам дина, зе дина воцуш волу стагана цхьа а кхерам бац шуна хӀокху вай хийцалуш болчу хиламашкахь а, политика хьолехь а. Цхьа а тайпана царна кхерам бац шуна шен нохчийн цӀий нохчийн куьйгаш тӀехь доцчунна. Амма и нохчийн цӀий, нохчашка зулам дина болу нахана, царна шайн дан дезаш долу таӀзар а, иза вайна лаахь а, ца лаахь а, иза билгалдер ду, но иза вай шарӀо, Дала а бохучу агӀорхьа билгалдаккха дезаш ду, нисдан дезаш ду. ХӀоъ хетарий, моьттарий, хӀуьттаренний аьлла, оцу цӀахь вай тахана дӀахӀоьттина долчу хьолехь нахана юкъе питна а тесна, зуламаш довлийта йиш яц. Вай и довлийтар дац, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Цу тӀехь вай къоман исторехь институташ ю, и болх, маслаӀатица дерг маслаӀатица дан, шарӀаца дерг шарӀаца къастадан, зуламхошна, зулам динчу нахана оцу зуламах жоп деха, и институташ вай йолуш ю. ТӀаккха тахана хӀокху аренца, хӀокху маршонан новкъахь хилла а болуш, амма тахана хьабахьаш болчу некъа тӀехь, тахана хӀокху маршонан новкъахь дӀахьош долчу гӀуллакхана дуьхьал лаьтташ болчу нахе, цаьрга ала а ду сан цхьа хӀума. Аша хӀуъу леладахь, аша хӀуъу дийцахь, таханлерчу дийне Делан йозанца, Делан пурбанца хӀара некъ вайга хьакхачабелла. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, хӀара нохчийн Ӏедал, нохчийн пачхьалкх бух оцу нохчийн къоме юха а берзина, оцу нохчийн къомо шен Ӏедал харжарца хӀара гӀуллакх охьатосур ду бохург, и бакъ дац шуна. ХӀара цу тӀехь шаьш сийсаз ма де, шаьш сийсаз ма дийла, шайх нах а ма кхардабе. Тахана цхьаьнггехь Ӏедал дац, цхьа а Ӏедалера, даржера вохо стаг а вац, хӀунда аьлча цхьаьнггехь цхьа а дарж дац. Амма вай накъосташа таханлерчу дийнахь хьабахьаш болу некъ а, хӀара хиллачунна, леллачунна зуламхошка жоп дехар, и уггар хьалхарчу декъехь Россия ю, Россияно жоп дала дезар ду. ХӀокху дуьненан юкъахь хилла долчу низамна тӀе а тевжина, вай меттахӀоттийна хилла йолу пачхьалкх цара йохаяр, цара вай къоманна дина зен а, иза вай цаьрга жоп деха дезаш ду. А иза цхьана пачхьалкхан бух тӀехь хьийбе вайга дехалур дац. Цундела кхеташ, ца кхеташ, хӀара пачхьалкхан гӀуллакх дӀадаьлла, хӀара пачхьалкх дӀаяьлла бохуш, тахана и кхайкхамаш беш волу стаг а, иза вай нохчийн къоман хьалха шен жоп дала дезарна кхоьруш деш къамелаш ду шуна. Амма шуна хӀуъу моттахь, шу милла а кхерахь, шу мел чӀогӀа вовшахдетталахь, хӀара гӀуллакх таханлерчу дийнахь Делан пурбанца цхьана хӀара дӀакхачон долчу нехан а, къонахийн а карахь ду шуна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, цара хӀара дӀа а кхачор ду шуна. Цара хӀара дӀа а нисдийр ду шуна. ТӀаккха нохчийн къоме, дерриг а нохчийн къоме, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай къам паргӀатдер ду шуна, вай пачхьалкх хир ю шуна. Тахана вай окху арабевлла хӀара юкъараллин гӀуллакх хьалхалерца лелаш болчу нахе, нехан ойла а, шуна вон болх бар яц шуна, шу тахана долчул хьал, шу и хьал нисдалийта, шуна дика болх хилийта а ду шуна. ТӀаккха оцу тӀехь Делан гӀоьнца чекхдовла хьовсур ду вай. Дала мукъалахь, вай къа а хьоьгур ду, вай бахьанаш а лелор ду, хилийтар АллахӀ ду. Веза хин волчу АллахӀ Дала вешан маьрша махкахь, маьрша пачхьалкхехь хиллачунна, леллачунна мах хадо, цунах хьакъ долчунна дика дӀадала, зуламаш динчаьрга жоп деха Дала вешан махкахь цӀа дерзадойла вай. Дала вай мохк паргӀат а баьлла, вешан пачхьалкх а, вешан мехкан дай а долуш, Ӏера дахар лойла везан Дела. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.